waktu yang lalu, ada sebuah kejadian yang sangat aneh dan juga sedikit menyeramkan terjadi di sebuah rumah. Kalian semua pasti pernah merasakan sebuah gangguan yang ditimbulkan oleh makhluk aneh dan misterius di rumah kalian, bukan? Pastinya kalian akan merasakan tidak nyaman dan penasaran. Nah, perasaan itulah yang dirasakan oleh sebuah keluarga di Miami ini. Kejadian ini berawal ketika sebuah keluarga yang tinggal di sebuah kota Miami, Amerika Serikat, mereka merasa heran. Kenapa setiap hari mereka dengar suara-suara aneh yang ada di atap rumah mereka? Karena penasaran dan curiga, ada sesuatu yang ganjil di atap rumah mereka. Akhirnya, keluarga ini menghubungi jasa perbaikan rumah untuk meminta bantuan. Tak lama, beberapa orang pekerja perbaikan rumah pun datang. Mereka langsung menuju atap rumah untuk melihat dan mencari dari mana sumber suara aneh yang ada di atap rumah tersebut berasal. Para pekerja itu memeriksa sudut-sudut yang ada di atap rumah. Setelah beberapa saat, para pekerja mulai menemukan titik terang asal dari suara aneh di atap tersebut. Ketika seseorang pekerja mulai membuka genteng, ya ampun, ternyata ada beberapa makhluk hitam terbang keluar dari balik genteng rumah. Jumlahnya pun tidak sedikit. Ketika genteng-genteng yang lain dibuka satu persatu, tak disangka banyak sekali teman makhluk hitam itu yang keluar dari balik genteng rumah tersebut. Di atap rumah keluarga ini ternyata ditinggali dan dibuat sarang oleh ribuan kelelawar. Pekerja perbaikan rumah pun terkejut dengan apa yang mereka temukan ini. Bagaimana bisa kelelawar sebanyak itu ada di balik genteng sebuah rumah? Jumlahnya sangat banyak, bahkan bisa dibilang ribuan ekor. Kelelawar memang biasa hidup dengan cara berkelompok, dan biasa akan tinggal di suatu tempat yang gelap, dan tidak ada sinar matahari masuk pada siang hari. Para kelelawar akan beraktivitas untuk mencari makanan di malam hari. Pekerja-pekerja itu selanjutnya membongkar seluruh atap rumah untuk membersihkan kotoran-kotoran kelelawar yang banyak menumpuk di balik genteng rumah. Selanjutnya, mereka akan memberikan vaksin anti rabies agar keluarga yang menempati rumah ini tidak terkena serangan virus rabies. Wow, serem juga ya kalau ada kelelawar dengan jumlah yang begitu banyak membuat sarang di rumah.